Halo guys, paketnya sudah kedatangan. Ini adalah obat Misagrip flu dan batuk guys ya. Ini obat yang sangat bagus dan untuk meredakan ya. Katakan demam, batuk, bersin dan hidung tersumbat dan sakit kepala. Nih guys, kelihatan gak sih? Tuh ya, bagus guys. Ada 5 guys. Tua gapat ma kosong tuh kosong guys. Nah, seperti ini guys ya. Oke, ini juga ada kosong, agak buram-buram maklumin aja ya. Tuh kosong guys, udah ada lagi. Oke, mungkin sampai di sini dulu. Ini obatnya guys, sangat bagus, top chair. Halo guys, kembali lagi ke channel Dalax. Ya, seperti biasa lagi kita unboxing lagi ya. Unboxingnya itu mengenai paket lagi guys ya, paket Shopee guys. Baru nyampe nih guys, tiba ya guys ya. Oke, kita langsung aja guys ya. Paket apa sih bang kira-kira? Paket obat guys ya, dia mengenai batuk dan flu guys ya. Jadi dia ada 2 versi, batuk dan flu, bisa demam juga. Obatnya bagus juga ya. Ini biasanya buat saya tuh cocok guys ya. Biasanya ada yang cocok, ada yang tidak juga ya, tergantung masing-masing manusia guys ya. Tergantung masing-masing orang yang kecocokan untuk tidaknya. Oke, seperti apa sih paketnya? Seperti ini guys. Nih, paketnya seperti ini, bungkusannya masih rapat. Ini bukan COD, cek dulu ya. Tapi karena nih COD tidak dicek ya sama sekali. Kelihatan gak sih? Tuh guys, ini masih disegel dan masih disegel ya, masih disegel guys ya. Oke, kita langsung aja guys ya, buka ya guys ya. Kira-kira obatnya seperti apa guys ya, soalnya kan takutnya digambar sama di itunya unboxing itu suka beda guys. Ini rapat banget guys. Macam mana ini kita bukanya guys? Rapat banget rapatnya, tapi bagus sih, packingnya rapat guys. Tapi saking rapatnya itu loh, macam mana ini? Bentar, kita buka dari sini aja ya. Nah, ini isinya 4 atau 5 ya, kalau nggak salah saya belinya 4 atau 5 ya, saya lupa lagi kan. Oh, 5 guys.
5. Tuh, packingnya seperti gini guys. Keras banget anjir. Keras coy. Gila, ini lakuannya berapa lapis nih. Mantap sih, keren, rapis emang packingannya coy. Ini kita tarik aja guys ya. Ini obatnya guys ya, obatnya nih, ini kosong, keren nggak? Tuh, kosong kan, kosong. Kayaknya kecil banget ya bunyinya guys, soalnya kan minimum harus pesannya 5. Siapa sih paketnya, penasaran gak sih? Belum kebuka juga. Pakai kram. Lapisnya berapa lapis ini boy? Gila sih. Nah, ini guys obatnya. Oke. Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi ada 5 ya guys ya. Lengkap. Dan lengkap. Cuma agak sedikit penyok ya. Tak apalah. Oke, obatnya seperti ini guys. Tuh, kelihatan gak sih? Misagrip, flu dan batuk. 3, 4, 5. Jadi tuh kalau buat saya tuh cocok guys, tapi tergantung orang-orang ya, setiap orang kan beda-beda ya. Tuh 5 ya. 5 guys, Misagrip. Anjay. 5 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Tuh, 5 ya guys ya. Mantap kan? 5 guys. Luar biasa. 5. Ya. Ini flu dan batuk ya. Bagus guys. Jadi dia ada sakit kepala, bersin, hidung tersumbat, batuk, demam ya. Jadi tuh ada 4 lah ya. Tapi kalau tulisan paling besar flu dan batuk ya. Jadi buat sakit kepala juga pun bisa nih guys. Oke guys, mungkin sampai di sini dulu. Ini kosong. Udah kosong guys. Ya, ini juga kosong. Kosong ya. Oke, mungkin sampai di sini dulu. Sampai ketemu nanti di next time ya. Bye bye, see you.